Kadokave do-an aphan sitame pini arni kimi kardom nangli pajirlo, kardom. Donmarli atum, pini abangke botor dokan sitame isi kimi sen ason, athe arve angser, lake laso apor ahut abangke ilitum la sai adak pengchong-ikra, hadak pen Lammet Lamchong jutang jubat apharman ison soni kethek ason, pachini ason kachepachoi nangji, mate ilitum alam akipi kelong pachethang nangji aphan nai klem pon kenangsot. Lasi pini arve angser abotor bokan arni neli alai thek sitame nanglitum aphan kejir sang, nangli keparju ponji kachesik-iklo. Tangte non ilitum peder dipin pen ahirjir le arju pon-iklonang lapen la donmarli atum nanglitum si la neli YouTube channel subscribe-ik lang pute subscribe-ik pila, ning nangpathedunji aphan chiningri-iklo. Tangte non ilitum ahirjir le arju pon-iklonang. Pini ahirjir abangke donmarli atum isi romantic pik ahirjir. Labangso ahirjir ke neli Lokhimo along sitame pidun-ik tanglo, tame puthot nanglitum aphan neli YouTube channel along pini parju pon-ik aphan chesik-iklo. Ahirjir men, nang ta chimonthi thi hai sang. Tokbang Sara Onbe, Kolomsing Hero, Bolongkom Aji. Kai ajak dingpi along ne nangphansi kevang. Nang kavedet adim nephan kangtingku ason. Sining longle adang pile, sampri manai malongding penke klimbar ason so. Akenangsot dopu ason pen. Nesengpi aroi suding ta nang pensi kanghon. Kijui rapji, kili rapji aphan kopuan ne nekar-i dam. Barla monjir le vangnon, singkring alir le klangnon. Ne sarti, ne kachurivung ke nang pen anpar matsi dojilang. Lamthe achu do-an le punon, chethe arthu bithe le rinon, nangvi pen nevisi lidung chetheklongji jopedap ili lang non. Si sensomir nemir irong, itum banghini apharman ke-e kesom kepalarlo alam, nang ta chemonthi thi esam. Jo, lapu yo mane ahut pen ilitum ning chedok arloso aphan sitame ilitum alangphan kanghon kepalarlo kabirti dam alam. Nang ta chechinini tha, mate nang matha tha tha, alam he matha dam tha. Kai chobuche rapji aphan sining nangketok hok pai dete. Bo aputhak si neli labangso ahirjir abang unda isi nanglitum aphan ponjirlo. Lasi kare aphan si nelitum methang me kardom.